Ok chicos, en el video de hoy les voy a mostrar mi proyecto, el simulador de tormentas. Aquí está esto, que es tierra, que simula el terreno donde están los interceptores. Está eso rosa de allá, que es para que no salga volando. Y está ese ventilador, que simula los vientos. Que voy a enfrentar a todos estos. Mis 4 interceptores más la sonda Ojo de la Tormenta. Primero tenemos al Dominator 3. Voy a encender el ventilador y vamos a ver cómo va. Ay, se fue de lado. Bueno, parece que no se va a mover ahí, así que vamos con el siguiente. Este de acá es el Dominator 1. Es una copia, pues, chafita que hice, porque acá tengo el otro Dominator 1 y este sí me quedó mejor. Bueno, vamos a probarlo contra la tormenta. Ok, este salió volando, este es un poco más ligero que el anterior. Ok, ahora tenemos el... Ah, no, esperen. Ahora sí, tenemos el otro Dominator 1. Este vez, pues, esta vez es mejor, más pesado. Le voy a poner las picas. Bueno, ya le puse las púas para que no salga volando. Ahorita lo voy a probar, ahorita lo enciendo. Bueno, no salió volando. Eso demuestra que es bueno. Ahora es turno de mi favorito, el Titus. Le voy a poner las anclas de agarre y ahorita enciendo el ventilador. Voy a poner la última ancla y... Ahora sí, la prueba definitiva. Titus contra la tormenta. Ni se movió. Ok, ahora es turno de la sonda. Esta prueba va a ser primero sin las anclas de agarre. Ok, resiste, lo voy a acercar un poco a ver si sale volando. Ya lo acerqué más, a ver si ahora sí vuela. Sí, ahora sí voló. Ahora es turno de las anclas. Déjense lo pongo. Bueno, listo. 3, 2, 1. Es resistente, muy resistente. Bueno, ese ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Recuerden para ver. Suscríbanse para próximas actualizaciones. Gracias.